buna zemin hazırlar. Örneğin çocuklar dediğiniz, çocuklar çok önemli bir konu. Bizim yetişkinlerden daha çok üzerine düştüğümüz bir mesele çocuklarda olması. Çünkü horlama daha önemlisi, uyku apnesi şöyle bir şey. Gece uykuda nefesiniz duruyor. Ve belli bir süre sonra oksijen almıyorsunuz. Biliyorsunuz oksijen bizim için çok önemli. Oksijenin olmaması demek bizim hiçbir hayat fonksiyonumuzu yapamamamız demektir. Dolayısıyla oksijenlenmediği zaman hem bilişsel fonksiyonlarda hem fiziksel gelişimde çok ciddi gerilemeler meydana gelir. Özellikle çocuk yaş gruplarında bu çok daha önemlidir. Çünkü çocukların kaliteli uykuya girmesi gerekir. Derin uyku dediğimiz uykuya girmeleri lazım. Çünkü büyüme hormonu dediğimiz hormonlar ancak derin uykuda salgılanmaktadır. Siz derin uykuya girmezseniz eğer hiçbir şekilde bu hormonlar yeteri miktarda salgılanmaz. Ve buna bağlı olarak da bu çocuklarda bir gelişme geriliği ortaya çıkar. Ayrıca bunun yanında bilişsel fonksiyonlarda da zafiyet ortaya çıkar. Etrafınızda duyuyorsunuzdur. İşte genelde aileler bu çocukları bize şununla getirir. Gece terliyor. Özellikle baş boyun bölgesinde çok ciddi terlemeleri olur. Yine horladıklarını bazen aileler öyle der ki dedesi gibi horluyor derler. Artı sonunda uykuda nefeslerin durması ortaya çıkar. Gene bunun yanında deli uykusu dediğimiz çocuğu buraya yatırırsınız ama kalktığında tamamen başka bir yerde kalkmaktadır. Bunların hepsi bize uyku apnesinin çocukta olası belirtilerini gösterir. Nefes alamıyor aslında çocuk. Harika, Resmen, nefes alamıyor. Can çekişiyor gece boyunca. Tıkanıyor. Evet. Mesela siz bir gece iki burnunuza bir pamuk tıkayıp uyumaya çalışın, boğulursunuz. Evet. Bunu çocuk her gece yaşıyor. Ve buna bağlı olarak da ciddi hem bilişsel hem fiziksel gelişme geriliği ortaya çıkmaktadır. Okulda da sorunlar açığa çıkıyor. Aynen öyle. Çünkü konsantrasyonda sıkıntı olur. Çocuk kaliteli uyuyamadığı için ajitasyon olur. Böyle sürekli agresif tavırlarda. Bazen aileler bunu şöyle söyler, hiperaktifler. Aslında hiperaktif değildir. Bunların birçoğunda temelde gece kaliteli uyuyamaması vardır. Yani bu durumda çocukluktan belli mi ileride hasta? Yani belki bazı çocuklarda ortaya çıkıyordur horlama olarak ama bazısında da hiç belli de olmayabilir. Yaşla birlikte ortaya çıkabilir o zaman. Şimdi horlamaya bir sebep lazım. Bir sebep. Nedir bu? Az önce söylediğim çocuk yaş grubunda en çok sebep geniz eti ve bademcik. Zamanla geniz etimiz bizim yaşam evremizde işte 8-9 yaşlarında büyür, 15 yaşına doğru kaybolur. Dolayısıyla sadece geniz eti ileride horlama uyku apnesine sebep olacak diye bir genelleme yapamayız. Ama çocuk yaş grubunda horlamanın da uyku apnesinin en sık sebebi geniz etidir. Ve bununla ilgili yapılan bir işlemlerde çok güzel sonuçlar alınmaktadır. Çocuk yaşta ameliyatı öneriyorsunuz o zaman. Kesinlikle öneriyoruz çünkü dediğim gibi çocuklardaki bir gelişme, fiziksel ve bireysel gelişme için çok önemli horlama.